Аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Хәылбзиақәа, уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы ишәыдагалоит. Зцәа зтәым аҳәсеи ахшара иуреи аҿыхәшәтәрахь ииасуа еиуеиԥшым аусбарҭақәа русзуҩцәа ирзыршәо аԥкаԥса 50% иацлоит. Аҳәынҭавтоинспекциа аусбарҭаҿы амашьына арныҟәцаразы раԥхьатәи аршаҳаҭгақәа риуразы аԥышәарақәа аамҭала иаанкылоуп. Москва имҩаԥысуаз жәларбжьаратәи аҳәыҳәқәа реицлабра иалахәын аԥсуа ҳәыҳәқәа. Атәыла аҩныҵҟа афымцатә шәарҭадара алыршареи Амшын Еиқәа афымцамч аусура ахаҳара ашьҭыхреи хықәкыс иҟаҵаны, Аԥсны Ахада инапынҵақәа назыгӡо Валери Бганба афымцамчи атранспорти рминистрра аҿаԥхьа дҵаны иқәиргылеит. Ареспубликатә унитартә наплакы Амшын Еиқәа афымцамч афинанстәи, атехникатәи аудит азеиҿкаара. Амшын Еиқәа афымцамч асистема иаҵанакуа еиҭамҵуа амазара аџьармыкьатә хәаԥса ашьақәыргылара. Уаанӡа иазгәаҭамыз ареспубликатә мазарахь иаҵанакуа абаланс ахь рықәыргыларазы аҭагылазаашьа аԥҵара. Изакәанымкәа иқәыргылоу афымцеихшагақәа раарԥшра. Абарҭ аусмҩаԥгатәқәа зегьы финансла реиқәыршәара алыршатәуп Амшын Еиқәа афымцамч аԥарақәа рыла. Аԥсны Ахада инапынҵақәа назыгӡо Валери Бганба Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрра иадиҵеит Жәлар Реизара адепутат Кан Кәарҷиеи ауаажәларратә усзуҩ Леуан Микаиеи Урыстәыла атәылауаҩра рымырхит ҳәа ирыларҵәаз аинформациа аҭҵааразы. Абри атәы аанацҳаит Ахада иусбарҭа апресс-маҵзура. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аҳәынҭавтоинспекциа аусбарҭаҿы амашьына арныҟәцаразы раԥхьатәи аршаҳаҭгақәа риуразы аԥышәарақәа аамҭала иаанкылоуп. Аҳәынҭавтоинспекциа аусбарҭа аиҳабы Дамеи Аҩӡба иажәақәа рыла, асервер аиҭашьақәыргыларазы аус аӡбара иаҿуп, мызкы аҩныҵҟа еиқәыршәахоит. Иазгәаҭатәуп зыҿҳәара нҵәахьоу аршаҳаҭгақәа ԥынгылада ишырыԥсахуа. Есышықәса амашьына арныҟәцаразы аршаҳаҭгақәа зауа рхыԥхьаӡара иацлоит ҳәа азгәеиҭеит Дамеи Аҩӡба. Аҵыхәтәантәи аԥышәара ҳара иҳадаҳкылон декабр мзазы 25 рзы. Убри аахижьҭеи нас ашықәс ҿыц ҳазҭалаз, нас иҟаз аныҳәарақәа иахҟьаны аԥышәарақәа иахганы иҟан. Раԥхьатәи аԥышәара 2025 шықәсазы иҟалар акәын ианвар 21 рзы автошкола ақалақь аҿы иҟоу асветофор ҳәа изышьҭоу, ҵара зҵаз уа аԥышәарас изиз автошколаҿы иааит ара ҳа ҳҿы, аԥышәара ахьаҳҭо ҳара ҳкласс аҿы ауаа иҩнаҳгалеит аԥышәара адкылара азыҳәан, аха акомпиутерқәа анаҿаҳкыз аламҭалазы атехника мзызқәа ирыхҟьаны аҭагылазаашьа ҳмоуӡеит аԥышәара ҳадаҳкыларц. Уи адагьы исҳәарц исҭаху, ҳауаажәлар иахьа аршаҳаҭга змоу абарҭ амашьынақәа рныҟәгара азыҳәан ажәытә ирымоу ақьаадқәа аҿыц ахь аԥсахра, уи азы аҭагылазаашьа ҳамоуп. Иахьатәи аамҭазы апроблема ҳамоу ҿыц аҵара зҵаз автошколақәаҿ иааны, аԥышәа ҭины, ҿыц ираҳҭарц ақьаадқәа, уи азы аҭагылазаашьа ҳамаӡам. Изыхҟьаз амзызқәа убри нас Урыстәыла ааҳасны, иаҭаху абри атехника аусура иалагарц азыҳәан азаказ ҟаҳҵеит, мызкы иалагӡаны иҳарҳәеит, иҳазаарышьҭуеит, ианаҟаҳҵалак ашьҭахь автошколақәа зегьы ирылаҳҳәоит, нас аԥышәара аҭира ҳрылагоит. Ахыԥхьаӡара иацымлозар иагхаӡом. Уи иаргьы ижәбарҭоуп Аԥсны аҩныҵҟа амашьынақәа шаҟа ирацәахаз. Иахьатәи аамҭазы 80 000 машьына Аԥсны иныҟәоит. 2024 шықәса угозар, ҿыц аҵара зҵаз, аԥышәара зҭиз автошколаҿ, нас ҳа ҳҿы иааны изҭиз рхыԥхьаӡара 3000 рҟынӡа инаӡоит. Аԥсны амшын акваториаҿы Акамшьиа акра иаҿуп. Иҳаҩсыз ашықәс азы уи ахыԥхьаӡара рацәазҭгьы, сынтәа макьаназы ихьысҳауп. Аекологцәа излазгәарҭо ала, 25 000 тонна рҟынтә уажәазы иркхьоу 900 тонна ԥсыӡ ауп. Ари атәы иалацәажәеит ажьырныҳәа 23 рзы араион ахадара рхаҭарнакцәа алархәны Аԥсны Ахада инапынҵақәа назыгӡо Валери Бганба имҩаԥигаз аилатәараҿы. Уи нас аԥхьаӡа ара иҟаларц азыҳәан Ҭырқәтәыла иҟалароуп. Ҭырқәтәылагьы аҟаӡамызт, арагьы иҽеихаӡом, ус шыҟоу. Изыдырҳәалақәо рацәоуп, аха еиҳарак аӡы, ԥсабаратә ҭагылазаашьа. Убри аҟынтәи уи Очамчыра араион ианымшар ауӡом, нас, иарбақәоу абиуџьет аҟынтәи. Макьана азауадқәа акы тест ҳасабала аус ауеит, мамзар егьырҭ азауадқәа ус руӡом уигьы. Ну, аагара, аӷба аԥсыӡ ҟалар мышкала иааиуеит, аха иҟаӡам. Все резервы подтяните, насколько возможно. Ну, а что не сможете подтянуть, но будем стараться помочь. Нам тоже очень сложно эти вопросы решать. Акамшьиа сынтәа ахыԥхьаӡара маҷхара зыхҟьо еиҭеиҳәеит Аԥсны аекологиа аинститут аиҳабы Роман Дбар Аԥсныпресс иаиҭаз аинтервиу аҿы. Шықәсык бжьых, шықәсык ари аҩыза аҭагылазаашьа ыҟоуп. Аԥсыӡкра асезон бзиа ашьҭахь ҩышықәса, хышықәса аҭахуп аԥсыӡ ҿиарц. Уи аԥсабаратә факторуп, иҳәеит Дбар. Аеколог инаҵшьны иазгәеиҭеит Ҭырқәтәылеи, Қырҭтәылеи, Аԥсни астратегиа шьақәдыргыларц шакәу аԥсыӡкра асезон есышықәса иҭышәынтәаланы аҟаҵаразы. Еицәажәаны аквотақәа шьақәдырӷәӷәароуп, аха аҳәынҭқаррақәа аекономикатәи, аполитикатәи аизыҟазаашьақәа ахьрыбжьам иахҟьаны аицәажәарақәа рымҩаԥгара уадаҩуп. Аџьарныҳәа мза инаркны зцәа зтәым аҳәсеи ахшараиуреи рзы, убасгьы аҽыхәшәтәрахь ииасуа еиуеиԥшым аусбарҭақәа русзуҩцәа ирзыршәо аԥара иацлоит. Аԥсны асоциалтә бгаԥсеи аџьа ахьчареи рфонд аҟны ҳкорреспондентцәа ари азҵаара ҭырҵаауан. Сынтәа инаркны зцәа зтәым, насгьы ахшара зауа аҳәса ирзыршәо аԥара иацҵоуп, дара мызкы 30 000 мааҭ рырҭалоит. Ари астатиа иаҵанакуа рзы афонд абиуџьет аҟны 43 миллион мааҭ азыԥхьагәаҭоуп 2025 шықәса рзы. Зцәа зтәым аҳәса анкьа ирзаҳшәон 10 000, 200 мааҭ, уажәы иаҳшәалоит 30 300 мааҭ. Уи иабзоуроуп, ҳара ҳфонд авзносқәа еиҳахеит, афирма ҿыцқәа аадыртуеит, уи зегьы иацнаҵоит ҳара ҳбиуџьет иҭало авзносқәа зегьы. Нас излаҳалшо ала ҳаргьы социалтә апособиақәа рызегь маҷ-маҷк иацаҳҵар ҳаҿуп. Аусбарҭақәеи аиҿкаарақәеи рҿы аус зуа аамҭала ианычмазаҩхалак ироуа аԥарашәарақәагьы ирыцлеит. Уи азы афонд аҟны 21 миллиони 950 000 мааҭ азыԥхьагәаҭоуп. Ачымазцәа рзыҳәан иаҳшәон 15 100 мааҭк, уажәы иаҳшәалоит 32 600 мааҭ. Инфляциа ҳамоушәа ижәдыруеит, убри азыҳәан иацҳамҵар ада ԥсыхәа ҳмоуит. 10 шықәса инеиреиҳаны иҟаӡамызт уи аҩыза ашьҭыхрақәа. Иааидкыланы Аԥсны асоциалтә бгаԥсеи аџьахьчареи рфонд еиуеиԥшым астатиақәа рыла аԥара ззыршәо шықәсык иалагӡаны 6000-ҩык рҟынӡа инаӡоит. 2025-тәи ашықәс азы абиуџьет иацҵан, уи азы 200 миллиони 32 нызқьи иазгәаҭоуп. Ари амза ҳбиуџьет аҿ ҳара ҳалагеит аусура амза 15 инаркны, 4 миллионк инеиреиҳаны иаҳшәахьеит абри иахьатәи амш азыҳәан апособиақәа, асоциалтә пособиақәа рызегьы иаҳшәахьеит. Ашықәс нҵәамҭа азыҳәангьы ҳара уал ҳамамкәа ашықәс ҿыц ҳаԥылеит, ақьаадқәа рызегьы еиқәыршәаны иҳауз аԥарақәа ауаа, организациақәа рызегьы рзаҳшәеит. Афонд аҿы ари ашықәс азы 23 миллион мааҭ асанаториатә ҽыхәышәтәра иазоужьхоит. Ахәыҷқәа ргәабзиара аиӷьтәра аус азы 37 миллион мааҭ азгәаҭоуп. Амра Зарандиаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. 14 майнинг аппарат ԥшаан Гагра араион Алаҳаӡы ақыҭан, уи аамҭазы амыругақәа аус руӡомызт. Пушкин имҩаду аҿы игылоу ахатәы ҩны ацхыраагӡатә хыбраҿы ишьҭан аԥшәма Армен Ианукиан ихатәын. Уажә шәахәаԥш Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр апресс-маҵзура иазнархиаз анҵамҭа. Гагра араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа Пицундатәи амилициа аҟәша аусзуҩцәа афымца азакәан шьаҭада иаҿаку акриптоԥара рҳазы мыругақәа раарԥшра иазырханы имҩаԥыргоз апрофилактикатә усмҩаԥгатәқәа раан ирыԥшааит 14 майнинг мыруга. Иԥшааз амыругақәа Лаҳаӡы ақыҭан Пушкин ихьыӡ зху амҩаҿы игылоу актәи ахатәы ҩнаҿы ацхыраагӡатә хыбраҿы иҿыхны ишьҭан, аус руӡомызт. Амыругақәа итәын зыӡбахә ҳәоу аҭыӡҭыԥ ала инхо Ианукиан Армен Варужиԥа. Аԥсуа ҳәыҳәқәа Москва дыршанхеит, рыԥшӡара акәзар, актәи аҭыԥ иаԥсахеит. Москва имҩаԥысуан аҳәыҳәқәа жәларбжьаратәи рцәыргақәҵа. Зегь реиҳа иԥшӡоу ҳәа иалыркааит Аԥснытәи аҳәыҳә ааӡарҭатә клуб аиҳабы Роланд Гамгиа иҳәыҳәқәа. Урҭ рааӡара игәазырԥхаз, насгьы аԥсуа ҳәыҳәқәа рхыхра шыҟалаз ҳҭыхратә гәыԥ ранҵамҭаҿы. Знык иадамхаргьы аҳәыҳә шкәакәа унапаҿы иаанукылар, угәы аԥхара иҵегь иацнаҵоит, уи аҭынчра ишасимволу угәаланаршәоит. Роланд Гамгиа иоуп урҭ рааӡара знапы алаку. Роланд аҳәыҳәҭра дазааигәахо даналага, ибзианы ирдыруаз бжьык заҳаз аҳәыҳәқәа аҟәырҷырра рҽаздырхиеит. 30 шықәса инреиҳаны дара абысгьы анысгьы ирыԥхьаӡо иара иоуп. 15 ҳәыҳә жәла иааӡоит иахьазы. Абра аҳәыҳәқәа кны ақыҭақәа рахь изгон, саншьцәа рахь изгон, Ҷлоу изгон. Нас асахьаҭыхра убра асахьа ҭаҳхон, сҩызцәа асахьа анҭырхуаз, сара аҳәыҳәқәа кны, акраскала ишәны, ақалақь аҿы исышьҭуан. Апапугаиқәа реиԥш абра ақалақь алан. Аԥсуа ҳәыҳә ҟалеит, иззымдыруазгьы, ҳаззымдыруазгьы ҳардырит абри аҳәыҳә ганахьала. Атәылақәа реиҳарак рҿы доусы рхатә ҳәыҳәқәа дырҿиахьеит. Уи атәы ибзианы издыруаз Роланд игәы иҭаикит аԥсуа ҳәыҳә ахыхра. Уи азы 15 шықәса аҭаххеит. Ари аус аҿы ицхрааз рацәаҩхеит. Аԥсуа ҳәыҳә ԥшшәахәыла ишкәакәоуп, аҵыхәа еиқәаҵәоуп. Урҭ рыԥшӡара арҭ амшқәа рзы ихнахит ақалақь Москва. Аҭыԥан имҩаԥысуаз жәларбжьаратәи аҳәыҳәқәа реицлабра иалахәын аԥсуа ҳәыҳәқәагьы. Дара ԥшӡарала, еиҭеиҭыԥшла зегьы ирылукаауан, актәи аҭыԥ ишаԥсахоз аханатәгьы еилкаан. Ҳҳәыҳә аӡбахә анраҳа, ҳаргьы аԥхьа иҳарҭеит, ҳцеит убра, Амиџьба Тамаз доуп, дсыдгылоуп сҩыза, уи иареи сареи аҳәыҳәқәа ҳмаашьаӡакәа, аҳәыҳәқәа амашьына иақәҵаны убра Москва иаҳгеит. Москва иахьаҳгаз, иаша шәасҳәап, даара ҳгәы иахәеит, аиааира ҳгеит, зегьы иреиӷьыз аҳәыҳәқәа ҳәа ирыԥхьаӡан ҳа ҳҳәыҳәқәа. Актәи аҭыԥқәа ҳарҭеит ҳара. Нас уа Урыстәыла убризы уаҩԥсык даан, Харлашин Виктор Иванович, абри аҳәыҳәқәа, «Голуби России» ҳәа убри аиҳабыс доуп, даара дуаҩы ӷәӷәоуп, убра Урыстәыла ари аиҳабы иоуп, апрезидент Владимир Путин иаргьы иҩызцәоуп, егьи иара ҳа ҳаниба, аҩны ааԥхьара ҳаиҭеит. Егьырҭ убра игылақәаз еилагеит, ари иҿы анеирагеит, ҳа абра шааҵуа, абра ҳанхоижьҭеи, аҩны ҳнаиган, иара пату ҳақәиҵеит. Иара исиҭеит быжь породак аҳәыҳә, Германиантәи иаагақәаз, убри аҳәыҳә ажәлақәа сиҭеит, абра Аԥсныҟа иаазгеит убарҭ аҳәыҳәқәа. Иахьазы аҳәыҳәҭра ргылоуп Аҟәатәи алицеи-интернат ашҭаҿы, аҭыԥан аҵара зҵо ахәыҷқәа урҭ ргәыбылра дрыкразы. Аҵаҩцәа аамҭа шаараулак араҟа иубарҭоуп, ирхылаԥшуеит хәыҷҵас, рааԥсара рыдуп. Есымша арахь сааиуеит, срыцхраауеит, исрыцқьоит. Аӡыр заазгоит, абра аӡы стәоит, аӡыр рызназгоит. Ирҿауҵои? Аԥш рфоит, икасыԥсоит, дара ирфо. Сыбжьы рдыруеит, сааигәа иааиуеит, ишәаӡом урҭ. Сыҩнаҿы ҳәыҳәк ыҟоуп. Изеиԥшрои дара? Урҭ ҷкәыни ӡӷаби, акәтаӷь аҵара иаҿуп, аҵыс хәыҷқәа рымоуп, ҩбагьы шкәакәоуп. Ас еиԥш аҳәыҳәҭрақәа егьырҭ ашколқәа рҿгьы рыргыларазы Роланд Гамгиа идҵаалахьоу рацәаҩуп. Ашкол хәыҷқәа аԥсаатәқәа агәыбылра дыркразы ахшыҩҵак иадгыло ауаа иԥшаахьеит. Игәцаракны ихылаԥшуа ахәыҷқәа шыҟалогьы идыруеит. Ахәыҷқәа рааӡараҿы ихәарҭаны иаҳбоит ҳара ҳахәҭаахь. Абри ахыбраҿы ахәыҷқәа абжьбатәи акласс иаҳа иадҳәалоуп абри. Абри ҷыдала иазҿлымҳаны, игәцаракны, бзиа ибаны, ну, ишԥашәасҳәари, амаҵ азыруеит. Аҭакԥхықәра схахьы изгаз Роланд абзиара изаалааит, ахәыҷқәа абас ала, ну, игәцаракны иазнеиуеит есқьынагьы. Иара данырба, ибар иҩышьҭалоит есқьынагьы. Иара данааиуа, насгьы, сеидрума, егьиԥшӡоуп. Иаарласны амаамын ааӡарҭаҿы Роланд Гамгиа игәы иҭоуп аҳәыҳәҭра аиҿкаара, ԥхьаҟа ахәыҷқәа адыԥхьаланы аныҟәарақәа рзеиҿыркааларц, урҭ рыԥсҭазаашьа ҭырҵааларц азы. Уажәнатә адгылара иоухьеит, убасгьы уаҟа адунеи аҿы иҟоу аҳәыҳә жәлақәа зегьы џьарак реизакра даараӡа иҭахуп. Анаҩс аҳәыҳәқәа жәларбжьаратәи рцәыргақәҵа Аԥсны аиҿкаара гәҭакыс имоуп. Иахьазы Роланд Гамгиа 400 рҿынӡа аҳәыҳәқәа иааӡоит. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, иааиуа аԥсшьара мшқәа рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуеит, асабша ақәа леиуеит, амҽыша амш бзиахоит. Ашьхарахь асы. Уахынла 2-7, ҽынла 8-13 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 10 градуск ыҟоуп. Аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп, иаарласны ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.